Di ŋmana. Exactly, because di ku naai ka di yɛltɔɣa yaa yina. Bɛ pun yɛrila di yɛltɔɣa, di mi yi yina, di naai. Bɛ mo di yiɣisi zabili. Nice comment. Yes. Din ka ti dola. Exactly. A bi mi li, di na bi yina gba, a chaŋ daani ni a ti dali, a ku nya li. Tɔ! Salima ni ka see ni ba niriba anu ŋɔ yi ku yɛli shɛli ni di naam maa. That's right. That's right. Yeah. Exactly, yeah. Yeah, sure. Gba vote, eh. Nara penda da ti niŋ ni di naai. That's fine. That's fine. M paɣiya pam, thank you so much. A gba zaŋmi a ni mali shɛli n zaŋ ti tira. Asibiri dali nyɛ a wɔskin maa ti mini kuli yɛri ŋɔ maa frankly trust me ka ti ni maŋmaŋ zuɣu ka ti yɛri maa din naagi concern shɛŋa din yɛn yina ni zab shɛŋa din yɛn puɣisira n nyɛ ti ni concern dim suɣili a yuli yaa bo na. Abdul Rashid ya polo? All right, to wumda Abdul Rashid. To, ku yi abi. Okay. O nyɛ mistake ma. Waya ni nyɛ ka fɔ. Okay. Okay. Sinii mi bi yina ka yi nyɛli. Di kani a chaŋ zahi suma ni di na bi yina luhi gbaɣinli ni o kali. Okay. Ka bi ti ŋmɛri tabiri zuɣu. Exactly. Yeah. Naba anu ni niriba anu maa yi ku yɛli shɛli saa n-tahi. M paɣa. Thank you so much. Bini ŋɔ maa yaa ti bɔri ni di neei di nyɛ style Eh, ma ti kana a labisi di pala a gba bin chaŋ tibisa daa domi fan base maa saha. Aba ti ku zaŋ a 2 hours ka ban mini ti pahi taba a ti lee kpe di puuni. Dim suɣili a yuli yaa bo na. Yes, oh, chairman. Ai, Abdurrauf. Abdurrauf, ka wula m-bala? Ma alaafee beni? Masha Allah. Wayo, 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 sorry. That's fine, that's fine, that's fine. Yeah, everything is fine. Masha Allah. Aba, aba, aba. Yeah, sure. Okay. Sure. Okay. Okay. Empire, thank you so much. Thank you so much. Aba zaŋ maa mali shɛli n ti an kɔŋ deela bɔlisi a shɛm pahi n deei pahibu ka exactly ti paaya ti paaya. All right, thank you. So chaa bɔligu kpɛna ka ti nyɛ nya mali shɛli ni a zaŋ pahi ti n bala maa. We are still in the studio and then the scheme is on Saturday n bala maa at Nato. Dim solo a yuni yaabu na. Abdul Latif from Bayan Waya te wumda. Yes, sir. Okay. Masha Allah. Ka bi boli ba ni ti pii taɣitari ba. Exactly, yeah. Hello. Okay. Kurichili ni ku baŋ ni ti gbaai ba ŋun fami. A bi ŋun ni ti yirimi gba. Chaa baligi kpɛna ka ti deei last call ka yi. Zaa pahibu ni nyɛ shɛli zaŋ ti tina bayan teeri yam dim ya suɣili asibiri dala nyɛla naatɔ kamiyana n tabi sɔŋ. Dim suɣili ayi ni yaa bo na. Sauratu ka di yaa be wula? Masha Allah, din sani m-beni zuɣu. Ba wumda. Okay. Okay. That's fine. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Ami, ami, ami. All right, din nyɛ shɛm bala maa n tiɛha chaŋ n labina. Okay, chaŋ n deei m ma bia ŋɔ kpalim paai. Dim suɣili a yuni yaa bo na. Ya hello. Ya sa. Hajj ko ka wula m-bala? Masha Allah, ti wumda. La, eh to. Okay. Okay. N waya, n waya. Hardcore. Sɔŋsim maa nyɛla din sani. Yɛlim ma ni di tooi sɔŋ ba shɛm. Yeah, sure. Okay. So ni yɛn sɔŋ ba shɛm ka n boli ba na n ti praisiri ba bo hali di bi niŋdi viɛnyɛla ka n ku praisiri ba just because bi tiri loori. N yɛlimi yaa hardcore bin tiri loori maa zuɣu ti nyɛ din bi niŋ ti ni di lan yɛli bɛ A kɔŋko n-yɛli ni di niŋ ok maa, ŋun kam call na ni di bi chaŋ, so di wuhiya ni di tu ni a gba check a maŋa. You should check yourself. Eh, din kɔŋko n-yɛli ni di chaŋ ya maa, ŋun kam call na ni di bi chaŋ, so you need to check yourself. There is no problem ka niriba call na na yɛli ni di yirina problem. So ma mini ban call na maa zaa sa ti bi mi ti yɛla soli. A watchiri film? Kana vote ya. Bolo wuhi ni a watchiri film. Bolo wuhi ni a watchiri film. So why not attacking me? Ti bi booni ti bi booni yuya kpe dim suɣulo ti bi booni yuya kpe. Ban call na maa wula ka a niŋ baŋ ni ban bi lihiri film? A pa shɛli ŋɔ bi lihiri ka shee a trashila n yɛtɔɣa maa personal ka problem ka a trashiri ban boli na maa zaasa ban dini ka bɔri ni nyin yɛli ni ŋun kam boli na dini bi chaŋ ni nyin kɔŋko dini maa n chaŋ. There is no way I'm going to agree to that. Dim suɣulo final caller. All right, shee tete. Di naam maa, tɔ. Di bi naam maa. To ni bi lihiri movie nim. Di naam maa, n paɣiya pam. Thank you so much. All right, so n tiɛha n kpɛri phone line maa a boli na di ku tooi lan kpɛna. You see, a ku tooi baŋ ni nyin lihiri movie gari so because ti ʒi taba, a ʒi ba, a ku tooi baŋ ni a lihiri movie nim gari ba. Exactly. Aguero, a final words ka n labina ka bɛ ti clarify din kam zaa sa happen. Yes, as usual, ti a kom pun ka paɣa baŋ gbaagi. Tinim mi. Bɛ Saturday n-nyɛ li. Saturday n-nyɛ li. Yeah, di tuna ka. Din nyɛ shɛm bala maa, Saturday ti zaa daa be natural. Exactly, yeah. Because ti zaa ni ku yɛri Dagbaŋ maa, Dagbaŋ bi nyɛ ti. Sure. So ti a kuli zalila kpɛŋ ŋɔ ka puhi ka paɣa ti wumdi ba. Di bi niŋ That's easy fine. ka time chaŋ ŋɔ, yaŋɔ a ku nyɛla a program ka Yeah. shɛba lan ʒiya lema ka ti kaatiri niriba baara. So ti yɛn puhimi ka paɣa ba. Ka puhi ka paɣa eh, boss man nim maa gbubi ka di kpɛma ka ti zaa That's ku fine. suhira. Ti nima be tooni. Masha Allah. Inshallah, din ku beni m-bala. Kultiri, Naam. m bɔrimi ni a ti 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 ni kɔɣisi shɛm ti ni yɛn nyɛ ti ti luɣ shɛli polo n-ti tabili saha shɛli din yɛn pili, saha shɛli din yɛn naai, and activity shɛŋa din daa yɛn niŋ ti kɔŋ kamina ka yi ti dii booni winners bee performance beni lala binyɛra binyɛra maa ti daa ku paana din yɛn niŋ hali ti naai. N tɛha a yi kana ti yuli dindali maa ni yɛn niŋ shɛm nyɛmi in case maa mi yiŋɔ program but ti ni yɛn start la boli maa like by 9:30. 9:30. Fine. So like tira before dina attendance maa yi daŋ kpɛbu like yiŋɔ program ti ku ʒiya in case ka underground artist be around. In case maa mi tiri pun bi niŋdi binshaɣu but nine maa na bi paai ti ni ti ba chance. So Okay, di saha baansi daa. So like from 9 maa we start with citations. Okay. So ti ti citations maa na a nya ka ti ti first 5. Okay. Ti pun puli mi gross gross ti so ti ti 5 maa Okay. ka che ka musical performance kana. Ka di kana. Ka ti Ban lan ban mi ka ti lan nyɛ ka ti lan nyɛ another 5 ka che ka local performance ka di kana. Okay. So di Okay, kana cultural performance cultural m-bala, yeah. performance m-bala, sorry. So ka ti lan ti 5 ka lan ti so baansi ayi n-ku yɛn be din ni. Okay. Ka ti Ŋuni ni ŋuni? ka n kana Okay, ka lan ti okay. baansi maa chance ka bɛ diɛm. That's So ka fine. ti naan yi pa ka ti boli last 5 shɛli din kpalim maa ka di naai tiha ti ni ku yɛn n puli shɛm. That's But fine. but ti ti attendance mini ti bini zuɣu kamani yɛri baansi maa ti bɔrimi ni niriba maa kana ti musical concert Okay. bee ti Abin lan pahi maa the movie awards ŋɔ zuɣu ka ti bɔri ni bi kana. So officially ti ka ti bi niŋ official artist baŋli mini bɔŋɔ. Di kuli nyɛmi kaman di yɛn che ka bɛ ti 1 2 3 ka di ti committee maa mini bin chance maa mi bolibu maa n yirina ti tiri maa dignitaries ka di yusiri ka bi tirili. So di arrange first batch of ban yɛn yina ti ti ma with o performance maa di lan ti chance ka di arrange ban gba yɛn yina n ti ti ba maa. Bɛ ni di bɔri ni n yɛli yɛltɔɣa shɛli about a ni ku yɛli pending maa yɛltɔɣa maa niriba understanding din che ka pending maa bi refiniri maa nyɛmi bee ka ti bi kaandi li pahiri maa di pendi maa doesn't yɛli di zaa yi bi kaani pahira na ni refine din pending maa doesn't necessarily means that di yɛn kamina. A mi bɛ ɛhɛ shɛli di yɛn pendi mi hali ti niŋ fail ka automatically ka o laɣiri la ya di biɛni so la shɛli biɛni a yɛn nyɛmi ka di niŋ fail ka naan ti pendi so din mi kam din zooi pam ka di fail nyɛmi di yɛn pendiri mi n ti naan fail hali ti nominees ŋɔ so dali maa ɛhɛ maa mi o daa ti call ya ni o niŋmi bɛ ka di niŋ wula ka di ka bi ka bi reflect so ka ti kuli pending maa di daa ti bi kana ka bi labisi la o laɣiri to so din tahali n bala di paya di kana ŋuna ɛhɛ di kana ŋuna di ka ba ɛhɛ to ko ɛhɛ because laa maa nyɛla risk la zuɣu a own risk ka a niŋli laa time maa ti puya di tu ni bini maa yi daŋ niŋli so ni yi take risk na a niŋli that time maa ɛhɛ di bi tu ni ti ti lahi yɔri di sama. That's fine. All right, a yɛn puhi ka paɣa shɛba ka n labina di piɛri sani. N ku yɛn puhimi ka paɣa ŋun kam kamani Aguero ni yɛli maa, n-nyɛ time n daa ti na hali ni saha ŋɔ maa ka kpaŋsiri sokam. A yɛli tikiti yɛltɔɣa di ŋmanila m bi yɛli di yɛltɔɣa. Tikiti maa yɛltɔɣa tikiti maa yɛltɔɣa yɛn nyɛla di nyɛla 20 cedis. Tikiti maa bɛ advance tickets ka 20 cedi flat ka VIP regular. Di ka so Tickets maa mi yɛn zoomi ka di be dundoli maa ni a daa ku kana ka a da nimaani n-tɛha ti ni zooi ka ti yɛn niŋ li shɛm m-bala maa. That's fine. All right, Piaro, chaŋ labina a sani dee m ba a ni kana n-ti kpuɣi ti m mi ni a ni mali shɛŋa na addressing but even before that a ni kpuɣi ti n-nya nya nominee kam zaasa. Niriba ala ka o tooi mali yiko ni o ʒini pahi o maŋ zuɣu kana kpe bee nominee di ʒimi ni o gba da ticket. I understand ya bee? Exactly. A ni kpuɣi li n-zaŋ ti ti ka naan yi kana ti lu a ni yɛn address yɛltɔɣa shɛŋa. Well, nominees maa ti ku gbaami li o yi kana ni pɔi ni ka o ku entitled to bring. Oh, okay. Okay. Because of Velo maa ni Velo maa ni shɛm maa zuɣu. Okay. Bani ku gahi bɔhiri. Yeah, di kɔŋko m-bala maa. Address to us. Ni ko yɛn suhi shɛli. Mami, movie awards din chɛ ka ŋɔ maa ti yi polo shɛm maa. Ti yɛn make li clear. Di maa yi promo gba yaa bela down bee di chana? Aba ti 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 ti. Promo yi be down di ŋuna o nini bi tiɣi o nini bi tiɣi yi because ti tooi niŋ promo hype media. N kanna ka niŋ promo all ka niŋ n kanna ka niŋ n kanna eh niŋ ma yɛli bɛda ka niŋ promo all inclusive ka niŋ promo zaa ti Zuɣu kiina niŋdi di all inclusive. All inclusive ka niŋ ka niŋ shɛli zaa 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 ti Oh, ka okay. ti ka That's fine. Issue maa nyɛ bɛ ya. Ni tin explanation. A nyɛ ba mi ni maa shɛm. Bɛ kuli shɛm maa mi. Very difficult, difficult to understand. It isn't that command ti yɛli ni ti neglect la fans maa ideas. Okay. Kala bini maa di niŋ mi tam ni di duhi industry maa yuli. That's Ka right. yihi baŋdiba na. Ni tooi chaɣ ti produce more quality movies. That's right. Ti ʒi saha shɛli ŋɔ a bɔri bɛ a quality movies yi pa gari film biɛri. Asala ka nyɛla Oh, okay. movie awards maa ʒiri zaa La. Ya ti yi saha shɛli a lahi zaŋ ti film pa n ko yɛn yihi film shɛli din mali picture yoli a di a ku lahi nyɛli ka ŋun puli a ku lahi tooi nyɛli baai 3%. A baŋ la because sokam kpalim ŋmaarimi ka target movie awards maa. Ŋɔ ŋɔ mi ku tooi niŋ di pa ni jury performance maa n tiriti lala soli maa. So committee maa ban tɛhiri nyɛ shɛli lala ka bi du ba. That's fine. Understand ya? So ti ni yɛli ni film yaa ka zabi yina ka bi tooi faali maa nyɛ o ni gbaai film shɛli maa content maa ka ti lihi ka ya film ŋɔ qualify ya ti zaŋ li pahi. To ka mi pa judging character nyɛ question maa. Understand ya? So ti yɛlimi yaa a gili bo votes. A gili bo votes n pahi di saha ti ni tooi nyɛ loori taa. Ti to nyɛ moto pahi. Ti to nyɛ kaza pahi. That's fine. Amaa ka dini nyɛ awards maa. Ka di ka tiri tira. That's fine. Tiri target ka di zuɣu. That's Bo fine. hali bi taali bili. Amaa yi duhili ka bi di tui. That's fine. Bɛ plaque shɛli a ni gbubi ni yu shɛli a ni gbubi maa din ni ʒiya chaŋ ka tiŋa. That's Hali fine. Amaa bala. bi ŋɔ pahila idea shɛli ka di niŋ ma nyaɣisim pam. Ni lɔra maa di di ti paai saha shɛli ka di ku tooi nyɛla. Amaa ti di naan tooi niŋ collabo with sambani Yeah, nima. Ross. Di daa niŋ nyaɣisim pam. Ti ʒiya ŋɔ ti di surila laaŋɔ hali ti yuri ŋɔ ti di malila tahima ni ti make sure ka category shɛli chaŋ sambani. Okay. Bɔ jili ka ti zaŋ o yi sambani. Oh, Ti okay. malila laa tahima. But Ka o ti niŋ bo maa sinii bee n-vuhi ka lala maa? O yɛn vuhimi ka maa ti ko chaŋ ka o chaŋ ti vuhi ka ŋmaai film ka kuna. Oh, okay. Ana sani ya bɔ. So ŋɔ ŋɔ zaa bin shɛli pahi ti bɔrila ti koli ni shɛm ka no di movie Yi industry. mi mali li liɣiri n-tooi niŋ li. Ana sani ya. Di zuɣu ti ni dii bi regard votes maa so much. Ti bi zaŋ li pahi ti tuma ni. Ba yɛra ka di bi ku ma ʒiri. Ana sani ya. Chɛ. Ti regard shɛli maa nyɛla $500 million. ti regard shɛli maa nyɛla ti ni zaŋ shɛli taai la zuɣu. Ma di mi lahi. So di mi ni kani, di mi ni kani. Awards maa ŋun beni. Plaque ŋɔ Amaa plaque maa di kani, awards maa ŋun Din kani. kani. Ha bi taai Eh, di kani. Yɛra ka di A nyɛli. En I find I don't clear with Yeah. that. So in year three, so look back understand my kind That's A yɛn ku tili 40% maa di kɔŋko maa ni bɔi votes maa Yeah. yɛra ka di li. To be born but tum sashe ma 40%. ndi ma bi ma pu yela ni tin da zana bi yɛl shɛŋa bin daa yi Brian ni bu ka bi zali Okay, a sa la sa ko sa that's fine. ka ce ni shi I was around 20% 30% Yeah. tra Oh, okay. expected zali That's so fine. ma ya teacher ti yɛli bi sɔŋ ti vote o bɔhi maa ni bu ka ti yi zali a sa la Okay. ka ti yɛli ba ah ti maa ku tooi niŋ reality show ti tooi zaŋ niŋ reality show ka di ti mi di tɛli la di gba ni tooi sɔŋsi ka ti yi moto maŋa yi papara ka ida maŋmaŋa yi polo That's then ka fine. ti decide that then let's do it this way That's fine. Go ti noo niŋdi la maa ti mi la ta That's fine. so yi saɣi ni ti tooi niŋ di ka problem That's a mi na tooi so ka o support a di ka problem That's fine. a sa la wo so ka nyɛ li zali lala Okay. so n daa zamdi ka dabali ka ti ni puhi soya chɛn fan sani ka o ti vuuta Okay. Din puhi ba la. Tini ni puhi ba shɛm nyɛmi yaa pumpɔŋɔ a jury performance maa dini ni entitled to us dini su plaque maa Because Amina daa kan lari ya dini su plaque maa ti yi pa chɛri ka ʒe ti zaŋ bin yaɣa ka za pahi a yi saɣi ti naan tooi zani Agora Amina ba ni puhi ba. a yi saɣi ti naan tooi zani Because bi paɣa ni so di mali zero votes ka di plaque. Ŋun vote maa ni ti o. Wula n-nyɛla wula n-nyɛla o bɔra ŋun dum zuɣusaa ka ti yɛn kalli ti yɛn kalli So definitely no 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 yɛn puhi ba. a yɛn ni a yɛn ni naa doli ti mi A ku tooi mali no a bi doli ti zero a votes bi ka doli ti no no a bi doli ti Ato mai zero votes ya. Ato Ato mai zero votes. La first edition ma n daa di promises ta o ye ala mi push o na Ala. n bo ha ala Ala. A Man ku tooi bolli ta. Votes Ku tooi ma- votes- A di tuna. Votes Ayi, ma a biɛla doli ti. ta. Ora ora biɛla ala ta. naa doli ti mi No, no no wumba waya. pansolo chalande Tɔ. ayi naa doli ti mi Eh, Votes so ma a biɛla ta. yɛli zuɣu ti eh, ni a biɛla di puuni ka doli eh, n doli ya pam ka biɛla. so a yi pa ti yɛli yaa ni so ku tooi bi dili ka bi vooti So ku tooi mali zero votes. Zero votes. Okay, din nyɛ zero votes. It's not possible. di wumba wula Is kɛra it ne possible? possible sula fo Is it possible? Dumana samar samar ka summarize ka. bari sa wala wala a so wala pansolo ma Eh, eh, mala, eh, bom ya. No, ma le no it's mun tum possible. That's no mun tum su Anya, it's possible. Mala, Le ku ya it's possible. Tɔn waya. Eh, n yɛrɛ. Yelam kala. No, n Ba yɛrɛ. yɛrɛ to fans fi ba mai pro we ni yɛrɛ to A fɔ jela mai. Eh? A fɔ jela mai. Ne bɛ No, kele is are you still am I kidding? ba ne kira so ya ba yɛrɛ to la mi yɛrɛ to fans anu Yeah, exactly. ti yɛn dole okay ah ne tuli za aka za no ka za aka za no ti inda su ba ne chawi wo hala ku shi a tumo Waya, bas. ni ne yina aku ta Allah Eh, ciao. ni ne ma caption kama ma No, ka bo ko kama bo ka. ma ka ko tun caption shi Okay, John, I an ko ko caption shi na ya bo na su ta a shi ni biya head of S ka dole Ya kam da yasu ka. me kala shanan caption shi su ta hankali dole ta ta dole ma amma abu to le ta dole sai ba ka nuna don borshe ni ne yanzu tun ruwa hankali le pe ti ka tun da shi shirin That's biya right. so awards kam nan da bu dole la la za ka zama banks na sashen Okay. abawo kanin sai ma ni ni to shi That's ka dan ka da dole Yeah. dole on mai banks shi ma don ko pe display kanin sai ma ni to That's so ka ti yele ya yele la committee ma yan ka hangal lati Okay. an misleading ne ruwa Niriba anu shɛba ban beni maa bɛ yɛn leela film maa picture quality, sound, a baŋ lala boo? Story.